Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Каҫал тӑрӑхӗнче ҫӗрулмин ҫӗнӗ сорчӗсене ӳстереҫҫӗ. Кун йышши теплица Раҫҫейӗпе те виҫҫӗ ҫеҫ. Нарспи, Ылтӑн вӑчӑра е Салампи. Чӑвашсем 100 ҫулти чи нумай вулакан кӗнекене палӑртнӑ. Куҫ япӑх куракансем те пӑр ҫине тухса шайба хӑвалаҫҫӗ. Хоккей вӑййи чикӗсӗр проект ҫакна тума май парать. Беларусь Республики Чӑваш Еншӗн стратегиллӗ партнерсенчен пӗри. Паян правительство ҫуртӗнче ҫак ҫӗршывпа ҫыхӑнусене анлӑлатассипе ӗҫлекен комисси иртнӗ 9 уйӑхри ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетрӗ. Коронавируса пула икӗ республика хушшинчи суту-илӳ ҫаврӑнӑшӗ чакнӑ пулин те вӑл 93 миллион долларпа танлашать. Ҫакна пулах культура енӗпе тӗллевленӗ пулӑмсем те чылайӑшӗ пурнӑҫа кӗреймен. Хӑшӗ-пӗрне видеокӗпер мелӗпе ирттернӗ. Икӗ республикӑн тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемелли енсем чылай. Пӗрремӗшӗ – ял хуҫалӑх енӗпе. Кӑҫал кӑна Чӑваш Ен Беларуҫра кӑларнӑ 72 трактор тата тӑхӑр хир карапӗ туяннӑ. Шупашкар хулинчи маршрутсем ҫинче те Минск заводӗнче кӑларнӑ 33 автобус ҫӳрет. Иккӗмӗшӗ вӑл вӗренӳ. Пирӗн тӑрӑхри аслӑ шкулсем Беларуҫ Республикипе килӗшӳсем ҫырнӑ. Сӑмахран, студентсем Белоруссин аслӑ шкулӗсенче опыт пухма пултараҫҫӗ. Чӑваш Енри ҫӗрулмине ҫӗршыври лавккасенче, пасарсенче ытлашши курма пулмасть. Тухӑҫӗ лайӑх пулсан та ҫак ҫимӗҫрен тупӑш илме самай тӑрӑшмалла. Юлашки ҫулсенче вӑрлӑх хатӗрлес ыйту ҫивӗч. Ку тата ытти ыйтусене ял хуҫалӑх ӗҫченӗсемпе пӗрле республика Пуҫлӑхӗ те сӳтсе яврӗ. Республикӑра ҫӗрулмие ҫитӗнтерекенсен йышӗ 300 хуҫалӑха яхӑн. Вӗсенчен 32-шӗ пысӑк пӗрлешӳ. Чӑваш тата Раҫҫей правительствисем кӑҫал вӗсен ӗҫне ҫӑмӑллатма 15 тӗрлӗ пулӑшу мелӗ хатӗрленӗ. Комсомольски районӗнчи Слава картофелӗ хуҫалӑх ку енӗпе пуриншӗн те тӗслӗх тесен йӑнӑш мар. Унта вӗр-ҫӗнӗ сортсемпе ӗҫлесси тӗпре. Лорх ячӗллӗ ҫӗрулмине тӗпчекен федераци центрӗпе темиҫе ҫул ӗнтӗ тухӑҫлӑ ҫыхӑнура вӗсем. Кӑҫал вӗр-ҫӗнӗ теплица хута янӑ. Ун пекки Раҫҫейре халӗ виҫӗ регионта ҫеҫ-ха. Ҫак теплицӑна тӑва пуҫланӑ 2019 ҫулта кӑҫал июль уйӑхне туса пӗтернӗ. 25-мӗш, 27-мӗш июльсенче пуҫласа ҫакӑнта улма лартатпӑр. Тӗллевӗ ку теплицӑн пысӑк репродукциллӗ вӑрлӑх туса илесси. Пирӗн хамрӑн лаборатори пур. Лабораторинче калӑпӑр ӗнтӗ посадочный материал хатӗрлесе параҫҫӗ. Ӑна кӑларса вырнаҫтаратпӑр, лартатпӑр теплицӑна. Теплицӑн усӑллӑ лаптӑкӗ 0,15 гектар. Йӑлмахвара пысӑк пахалӑхлӑ ҫӗрулми ӳстереҫҫӗ. Ӑна тирпейлеме пилӗке ытлашши авмалла мар. Лабораторине илсе килсе ҫак савӑтсем ҫине лартаҫҫӗ, ӳстереҫҫӗ, шӑвараҫҫӗ, унтан ҫакӑнтах тирпейлеҫҫӗ. Ку хуҫалӑхра 500 пин пӗчӗк ҫӗрулми калчине туса илме палӑртнӑ. Малашне вӗсене ҫулталӑкра икӗ хут лартса ӳстересшӗн. Сутлӑха кӑлариччен тепӗр ултӑ ҫул тар тӑкма тивет. Пӗр микрокалчаран тӑватӑ-пилӗк микрокалча тӑватпӑр. Пӗлтӗр хатӗрленӗ пулнӑ 2019 ҫулта 100 000 микрокалча хатӗрленӗ. Вӗсем пурте пирӗн туннельте пулнӑ пӗлтӗр. Кӑҫал пӗрремӗш этап Пӗрремӗш тапхӑр лартнӑ пулать пирӗн Елчӗкре туннельсем пулнӑ. Унта 56 000 микрокалча хатӗрлесе лартнӑ. Ҫӗнӗ технологисемпе ӗҫлекенсене патшалӑх енчен пулӑшу пама республика хыснине 120 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Ҫавӑнпа та ҫӗрулмине ҫуса федераллӑ сетьсене леҫесси е ӑна шӑнтса тӗрлӗ урӑх продукци кӑларасси пирки тӗплӗнрех шухӑшлама, проектсем хатӗрлеме сӗнчӗ вӑл. Чӑн малтанах вӑрлӑх пирки калаҫу, иккӗмӗш технологи, виҫҫӗмӗш ӑна ҫак илнӗ тыр-пула ҫӗрулмине сыхласа хӑварса малалла ӑна тӗрлӗ енлӗ продукци туса малалла рынока ҫитересси пирки. Эпир калаҫса ӗнтӗ ӗҫлев ушкӑнӗ туса хума. Унчченхи Чӑваш Республикинчи ҫӗрулми брендне ҫӗклесе малалла та пирӗн потребительсене хамӑр тӗрлӗ енлӗ продукцине ҫитересси. Регина Кубайкина, Николай Скворцов, Республика. Агропромышленность тытӑмӗ мӗнле ҫул-йӗрпе аталанать? Республика правительстви мӗнле ҫивӗч ыйтусене мала кӑларать? Кун пирки паян 20 сехет те 30 минутра Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев «Главный вопрос» кӑларӑмра каласа парӗ. Патша тӑвӗ ҫывӑхӗнчи ҫырана ҫирӗплетмелле, кану вырӑнӗсене йӗркелемелле, кимӗ станцине хута ямалла. Хулан аваллӑх пайне упраса хӑвармалла. Сӗнтӗрвӑрри хулан аталанӑвне кунта пурӑнакан ҫынсемпе кӑна мар, архитекторсемпе, кӳршӗ регионсенчен килнӗ специалистсемпе пӗрле сӳтсе яврӗҫ. Сӗнтӗрвӑрри хули кӑҫал 400 ҫул тултарчӗ. Мӗн авалтанах кунти ҫынсем хӑйсен пурнӑҫне Атӑлпа ҫыхӑнтарнӑ. Халӗ те унӑн пӗлтерӗшӗ хулашӑн чакман. Атӑл вӑл пирӗн пӗтӗм енчен мӗн ӗлӗкрен пулнӑ Атӑл тӑрӑх ҫӳренӗ суту-илӳ пулнӑ унта пирӗн. Таҫти ытти хуласенчен, ытти, мӗнле калас пулать, сутуҫӑсем килсе ҫӳренӗ кунта сутнӑ. Ҫавӑ аталанасса шанас килет. Хулан аталанӑвӗнче Атӑл тӳпи, паллах, питӗ пӗлтерӗшлӗ. Юханшыв хӗрринче вырнаҫнӑ хулан ҫакӑнпа туллин усӑ курмалла. Ҫакна кунта пурӑнакансем те лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Пирӗн хула питӗ капӑрланса каясса шанатӑп. Илемлӗ ҫуртсем, илемлӗ ҫулсем тата канмалли хитре вырӑнсем пулаҫҫӗ тесе шутлатӑп. Атӑл хӗрри те илемленсе кайӗ. Пирӗн пата туристсем ытларах килме пулӗҫ. Туристсем ытларах килсен пирӗн район бюджечӗ те пуянланать. Хулара курмалли, кӑсӑклантараканни чылай. Патша тӑвӗ, Мария Александровна патша майрине халалланӑ палӑк, историпе краеведени музейӗ, Зайцев ячӗллӗ ӳнер галерейи тата ытти те. Патша тӑвӗ патӗнче, сӑмахран, иккӗмӗш Кӗтерин патша ҫул ҫӳреве тухсан чарӑннӑ-мӗн. Ҫав сӑрт ҫине хӑпарас тесессӗн икӗ маршрут эпир сӗнетпӗр. Пӗрремӗш вӑл Троицкий чиркӳ патӗнчен каякан ҫул тӑрӑх унта часовня пур, часовня патӗнчен часовня юнашар пур святой источник, ҫавӑнтан тумалла пусмасем хӑпармашкӑн ҫав ту ҫине, а каялла уже Атӑл хӗррипе анмалла. Атӑл хӗррине хӑтлӑх кӗртмелле, тимӗр утсем валли ятарлӑ вырӑнсем йӗркелемелле, ӑстасен хулине, суту-илӳ лавккисене хута ямалла. Пухӑннисен сӗнӳсем чылай. Вӗсенчен пӗри, тӗслӗхрен, Чӑваш Енӗн мухтавлӑ ывӑлӗпе Андриян Николаевпа ҫыхӑннӑ. Шкул пӗтерсен вӑл Сӗнтӗрвӑрри техникумӗнче вӗреннӗ. Ҫав вырӑна палӑртса как раз унтан пуҫланса каять Николаев урамӗ. Вӑл тухса каять как раз Шуршӑл еннелле. Пирӗн питӗ нумай ҫавӑн пек ӗмӗтсем пур. Ҫав маршрута пирӗн кунта килекен хӑнасем валли хатӗрлесшӗн эпир. Унта ӗнтӗ ҫак Николаев урамне, Николаев вӗреннӗ вырӑна палӑртса, хитрелетсе туса, чтоб туристсем килсен сразу курӑнтӑр вӑл. Ку вӑл космоспа ҫыхӑннӑ район пулнине. Чӑваш Енри кашни хулан хӑйӗн сӑн-сӑпачӗ пулмалла. Сӗнтӗрвӑррин ытти хуларан уйрӑлса тӑма пӗтӗм майсем пур. Ҫынсенчен килнӗ сӗнӳсене пурне те шута илӗҫ. Вӗсене тишкерсе тепӗр икӗ уйӑхран хатӗр проекта каллех халӑхпа пӗрле сӳтсе явӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев. Пуҫламӑш классене вӗри те техӗмлӗ апатпа тивӗҫтересси шкул директорӗсене шухӑшлаттарать. Кӑшӑлвируса пула кашни класа уйрӑм вӑхӑтра ҫитермелле. Столовӑйсенче чир-чӗре пӗтерекен шӗвекпе саптармалла, пӳлӗме уҫӑлтармалла тата ытти те. Ку енӗпе пӗлӗве анлӑлатма семинар-практикумсем ирттереҫҫӗ. Хальхинче Шупашкарти пиллӗкмӗш гимназире Вӑрнар районӗнчи шкулсенчен килнӗ ушкӑнсем пулчӗҫ. Паллах, вӗрентӳ тытӑмӗнче ӗҫлекенсен кӑҫал апатлантарупа ҫыхӑннӑ чылай ыйтӑва татса памалла. Технологи карттине ҫирӗп пӑхӑнса вӗри апатсем хатӗрлекен поварсем кирлӗ. Апатпа тивӗҫтерекен компанисемпе те тухӑҫлӑ ӗҫлемелле. Семинар-практикум ҫак ҫивӗч ыйтусене татса пама пулӑшать те. Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова ку мел питӗ тухӑҫлӑ пулнине, ку тӗслӗхпе ытти регионсен те усӑ курмаллине палӑртрӗ. Вӑрнар шкулӗсем пурте тенӗ пекех вырӑнти предприятисемпе пӗр чӗлхе тупнӑ. Пирӗн хамӑр Вӑрнарта аш-какай комбиначӗ пур. Аш-пӑшсене эпир унтан илетпӗр. Хамӑрах хатӗрлетпӗр котлет тефтельсем, мясо, ой, аш илсе хӑйсемех ҫавӑрттарса поварсем хӑйсемех хатӗрлеҫҫӗ. Сӗт турӑх ячӗпе пирӗн тоже Вӑрнарта завод сухого обезжиренного молока пур. Ҫавӑнтан ҫавсене илетпӗр. Ытти япаласене, конечно, илетпӗр предпринимательсенчен договор тӑрӑх. Ҫӑкӑрсем те ҫӑкӑр пирӗн Калинина райповӗ тивӗҫтерет пире ҫӑкӑрпа. Ҫӑкӑрӗ кашни кунах ҫемҫе. Нумаях пулмасть республика Пуҫлӑхӗ шкул апатланӑвне тӑпӑрч хӑпартӑвне кӗртме сӗннӗччӗ. Халь ӑна Роспотребнадзор тӗрӗслет. Тӗрӗссипе тӑпӑрчран хатӗрленӗ ҫимӗҫсем пурччӗ. Анчах та ку хӑпартмӑша кӗртетпӗрех, терӗ вӗрентӳ министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Алла Салаева. Кашни ачана 52 тенкӗ те 36 пуслӑх ҫитермелле пирӗн. Апатне тӑватӑ поставщикпа эпир йӗркелесе ятӑмӑр. 2-мӗш сентябрьтен. тӳлевсӗр ҫитерме пуҫларӑмӑр. Пуҫламӑш классенче пирӗн 34 ача вӗренет. Ҫав 34 ачи те пурте приказпа шкулта тӳлевсӗр ҫисе пурӑнаҫҫӗ. Паянхи куна илсессӗн ашшӗ-амӑшӗсем те, ачисем те ҫак пире хатӗрлесе панӑ тӳлевсӗр ҫитермелли менюпала питӗ кӑмӑллӑ. Апатне лайӑх ҫиеҫҫӗ, поварсем те, столовӑйӗнче ӗҫлекенсем пурте калаҫҫӗ, ачисем юратса ҫиеҫҫӗ тесе. Кӗрхи каникул пӗтиччен республикӑри шкулсене столовӑй ертӳҫисен семинар-практикума хутшӑнмалла пулӗ. Уйӑхран йӗркене мӗнле пӑхӑннине, апата мӗнле хатӗрленине ятарлӑ комиссисем тӗрӗслӗҫ. Регина Кубайкина, Сергей Копеев, Республика. Чӑваш Республикин наци вулавӑшӗ кӑҫал нарӑс уйӑхӗнче литературӑллӑ Чӑваш Ен ҫӗрҫуллӑхри чи килӗшнӗ кӗнеке вулав референдумне йӗркелерӗ. Вӑл юпа уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗччен тӑсӑлчӗ. Паян нумай вуланакан чӑвашла кӗнеке хӑшӗ пулнине пӗлтерчӗҫ. Чӑваш Енри наци вулавӑшӗ ҫулсерен ҫулталӑкри чи лайӑх вуланакан кӗнекене палӑртаканччӗ. Кӑҫал вара чӑваш автономине йӗркеленӗренпе ӗмӗр ҫитнине халалласа ҫӗрҫуллӑхри чи килӗшнӗ кӗнекене палӑртрӗҫ. Вулакансене ятарлӑ сайтра чӑваш литературин ылтӑн ҫӳпҫи вуламалли 100 кӗнеке сайтра 100 авторӑн хайлавӗсенчен чи-чи кӑмӑла кайнӑ кӗнекене суйласа илме сӗнтӗмӗр. Сасӑлав пирӗн юпа уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗччен тӑсӑлчӗ. Ҫак референдум тапхӑрӗнче ӗнтӗ вулавӑшсем питӗ хастар ӗҫлерӗҫ вулакансемпе, референдум пирки халӑх хушшинче сарчӗҫ информаци, ӗҫлерӗҫ вулакансемпе куравсем, тӗрлӗ тӗлпулусем ирттерчӗҫ. Ҫапла вара пӗтӗмӗшле илсессӗн референдума, вулав референдумне 5000 ытла ҫын хутшӑнчӗ. Хӑйсен шухӑшне палӑртакансен географийӗ те питӗ анлӑ. Хамӑр регионта пурӑнакансем ҫеҫ мар, кӳршӗсем те хӑш кӗнеке килӗшнине палӑртма кӑмӑл тунӑ. Чӗмпӗрти, Хусанти, Ӗпхӳри, Ивановӑри тата ытти хулари чӑвашсем пуҫарулӑх кӑтартнӑ. Тупӑшӑва 100 авторӑн кӗнекисене тӑратнӑ. Эпир ӗнтӗ чӑваш ҫыравҫисем кӑҫал ҫак чӑваш автономийӗ йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнӗ май тӗрлӗ районсене тухса ҫӳрерӗмӗр. Пӗлетӗр-и, тӗлӗнмелле ҫакӑн пек факт асӑрхарӑмӑр. Темшӗн вулакансем ытларах ҫав темиҫе ҫул каялла, ӗлӗкрех тесен те юрать, ҫырнӑ авторсен кӗнекисене питӗ юратаҫҫӗ. Ҫак Салампи те, анчах та ҫак 100 кӗнеке хушшинче пирӗн хальхи вӑхӑтра ҫыракан авторсен кӗнекисем те пулнӑ, вӗсем те пӗртте япӑх мар. Ҫавӑнпа тархасшӑн вулакансене те чӑваш ҫыравҫисен кӗнекисене вулӑр тесе калатӑп. Мӗншӗн тесен хальхи саманара уйрӑмах ҫак чун апачӗ, кӗнеке вӗт-ха вӑл чун, чун апачӗ пире питӗ кирлӗ. Чӑвашла вулакансем Константин Ивановӑн «Нарспине» юратаҫҫӗ. Халӑх Леонид Агаковӑн кӗнекине те кӑмӑллать. Александр Артемьевӑн «Салампи» кӗнеки вара ҫӗрҫуллӑхри чи вуланакан кӗнеке пулса тӑчӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев. Куҫ ҫивӗчлӗхӗпе ыттисенчен уйрӑлса тӑракан ачасем те спортпа туслашма пултараҫҫӗ. Раҫҫей Президенчӗн грантне тивӗҫнӗ «Хоккей вӑййи чикӗсӗр» проектпа килӗшӳллӗн вӗсен те сывлӑха ҫирӗплетме ҫителӗклӗ майсем пур. Сивӗ пӑр патвар та харсӑр яшсене юратать. Шӑпах та ҫамрӑк спортсменсем ҫак енсемпе палӑрса тӑраҫҫӗ те. Хӑйсен тӗллевӗсем патне утма куҫ япӑх курни вӗсене чӑрмав кӳмест. Кулленех хоккей центрӗнче иртекен секцинче 10 яш хӑйӗн пултарулӑхне туптать. Вӑййа йӗркелеме сасӑ кӑларакан клюшка пулӑшать. Спортсмен ун сассине илтсе вылять. Ҫавӑн пекех тренер та ятарлӑ шӑхличпа усӑ курни спортсменсене пулӑшса пырать. Александр Ларионов тата Владимир Петров хӑйне евӗрлӗ ачасемпе ӗҫлеме ятарлӑ пӗлӳ пухнӑ. Ҫакӑ вӗсене ӗҫе йӗркелеме, ачасене тивӗҫлӗ шайра аталантарма пулӑшса пырать те. Проекта пуҫарса яраканӗ «Асамлӑх ыркӑмӑллӑх фончӗ». Раҫҫейре, вӑл шутра пирӗн республикӑра та кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен Ял ипотеки программа ӗҫлеме пуҫларӗ. Патшалӑх пулӑшӑвӗпе паракан ҫӑмӑллӑх кредичӗ ялта хваттер е ҫурт туянма май парать. Ӑна кам тата мӗнле майпа илеет? Кун пирки тӗплӗнрех пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн. Хулара хваттер туянас текенсем валли те усӑллӑ информаци пулӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлар. Ялсенче тӗпленес кӑмӑллисене кӑҫалтан ӗҫлеме пуҫланӑ ҫӑмӑллӑхлӑ ял ипотекин программи пулӑшать. Патшалӑх паракан нухратпа усӑ курса хатӗр ҫурт туянма та, ҫӗнӗ ҫурт хӑпартма та май пулать. Раҫҫей ял хуҫалӑх банкӗн специалисчӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, пирӗн республикӑра пурӑнакансем ҫурт-йӗрлӗ пулма ытларах Шупашкар, Ҫӗрпӳ, Вӑрнар, Канаш районӗсене суйласа илеҫҫӗ-мӗн. Ҫак пулӑшу хальхи пурнӑҫ ыйтӑвӗсене туллин тивӗҫтерет. Ҫав хушӑрах ял тӑрӑхӗсене аталантарма пулӑшать, пурӑнма, ӗҫлеме специалистсене те, ҫамрӑксене те ялсене явӑҫтарать. 2, 3, 5, 6 ноября. Чӳк уйӑхӗн 2-мӗш, 3-мӗш, 5-мӗш тата 6-мӗшӗсенче Чӑваш Енри Раҫҫей ял хуҫалӑх банкӗн уйрӑмӗсенче ял ипотекин эрни иртет. Ҫавна май банк ял тӑрӑхӗсенче кил-ҫуртлӑ пулас текенсене унта хутшӑнма сӗнет. Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Улатӑр, Ҫӗмӗрле хулисемсӗр пуҫне асӑннӑ программа 30 пин ҫынран сахалтарах пурӑнакан кашни хулапа ялтах ӗҫлет. Чӑваш Енри ҫемьесен уйрӑм категорийӗсем валли ял ипотекин виҫине республика Пуҫлӑхӗн сӗнӗвӗпе тата та пӗчӗклетнӗ. Кунта нумай ачаллӑ ҫемьесем, агропромышленноҫ тытӑмӗнче, социаллӑ сферӑра тӑрӑшакансем кӗреҫҫӗ. Ҫапла Раҫҫей ял хуҫалӑх банкӗн ӗҫченӗсем вырӑнтах кредитӑн процент ставкине шутласа параҫҫӗ. Чӑваш Енре асӑннӑ категорипе усӑ курас текенсем йышлӑ пулнине кура пӗр вӑхӑтра уйӑрнӑ укҫана валеҫсе пӗтернӗ пулнӑ. Хушма укҫа уйӑрса панӑран ку енӗпе халӗ кӑлтӑксем пулмалла мар. Ҫулталӑк вӗҫӗччен ҫак программа тата 600 яхӑн ҫемьен ӗмӗтне пурнӑҫа кӗме май парӗ. Патшалӑх пулӑшӑвӗпе пӗлсе тата туллин усӑ курмалли ҫеҫ юлать. «Удача» компанисен ушкӑнӗ Чӑваш Республикинче ҫурт хӑпартассипе яваплӑ пӗрлешӳсенчен малтисен ретӗнче тӑрать. Иртнӗ 5 ҫулта Хӗвеллӗ микрорайонта 14 ҫурт хӑпартнӑ. Пӗлтӗр 1 миллиард тенкӗлӗх 500 килӗшӳ тунӑ пулсан, кӑҫал 1 миллиард та 200 пин тенкӗлӗх 800 килӗшӳ хатӗрленӗ. Хӗвеллӗ микрорайонта ытларах «Удача» компанисен ушкӑнӗ ҫурт хӑпартать. Перекет банкӗ шанчӑклӑ партнер шутланать. Банк 40 пин тӑваткал метр лаптӑклӑ тӑватӑ ҫурт-йӗр проектне 1 миллиард тенкӗлӗх укҫа-тенкӗпе пулӑшнӑ. Хӗвеллӗ микрорайонта тӗрлӗ планировкӑллӑ хваттер суйлама пулать. Пӗр пӳлӗмлисене миллион та 424 тенкӗрен пуҫласа туянма май пур. Ҫуртӑн икӗ енне те чӳречесем тухакан икӗ пӳлӗмлӗ гардероблӑ хваттерсем 2 миллион та 348 пин тенкӗрен пуҫланаҫҫӗ. Юсавлӑ хваттер туянас текенсене дизайнерсем тӳлевсӗрех дизайн-проект туса параҫҫӗ. Ҫурта автономлӑ майпа ӑшӑтаҫҫӗ. Уйрӑм ӑшӑ счетчикӗсем. Нумай хутлӑ ҫуртсене паянхи пурнӑҫпа килӗшсе тӑракан виҫӗ сийлӗ панельсемпе хӑпартаҫҫӗ. Вӗсем сивӗ ямаҫҫӗ, сасӑ ян каймасть. Хваттер туяннӑ чухне амӑш капиталӗпе усӑ курма пулать. Ҫавӑнпах ӗнтӗ ку микрорайонта ҫамрӑк ҫемьесем йышлӑ. Эпир кунта ҫулталӑк каялла пурӑнма куҫнӑ. Пире кунта питӗ килӗшет. Кунта уҫӑ сывлӑш, ҫӗнӗ район, ҫӗнӗ ҫуртсем татах та строить тӑваҫҫӗ. Ҫӗнӗ садик тата шкулсем те пулаҫ. Кунта пире килӗшет, мӗншӗн тесессӗн юнашар торговый центрсем. Пире кунта тата мӗн килӗшрӗ, ҫуртсен хакӗсем питӗ ӳнӗ, питӗ пӗчӗккӗ. Ытти районсемпе танлаштарсассӑн кунта чи лайӑх хаксем. 2019-мӗш ҫулта кунта Хӗвеллӗ бульварта такӑр ҫул уҫрӗҫ. Халӗ 35-мӗш маршрутпа унтан ларса кайма та пулать. Кӑҫал нарӑс уйӑхӗнче Хӗвеллӗ микрорайонта 250 вырӑнлӑ «Лучик» ача сачӗ уҫӑлчӗ. Халӗ тата 110 вырӑнлӑ сад хӑпартаҫҫӗ. Икӗ суту-илӳ центрӗ, 1100 вырӑнлӑ шкул уҫасси паян микрорайона аталантарассипе яваплисем ҫак ыйтупа ӗҫлеҫҫӗ. Хваттер туянас кӑмӑллисем валли яланах экскурси йӗркелеҫҫӗ. Шӑнкӑравласа кашни кунах ыйту ҫине хурав тупма май пур.